Hola, ¿cómo están ustedes? Muy buenas tardes. Gusto saludarlos nuevamente en este día de diciembre, ¿cierto? Ya estamos a 7, me parece, hoy día ya de diciembre, así que es la última clase que nos queda. Así que vamos entonces a prepararnos para que podamos interpretar algunos temitas y así podamos seguir aprendiendo lo que es nuestra música. Entonces, vamos a hacer una cueca, ¿ya? Porque hoy en día hay muchas cuecas que uno puede aprender de una o de otra manera, ¿cierto? Entonces vamos a hacer esta cueca titulada Lucho Campechano, ¿ya? Escrita por Ismael Ferreira, ¿cierto? Y la música, obviamente, un servidor del folclore, quien le pone el empeño para poder interpretar lo que es nuestra música. Esta está en re mayor. Supongo que en la clase pasada vieron lo que hicimos, ¿cierto? Los que pudieron ver el video. Igual hicimos una cueca y un vals. Hoy día también vamos a hacer lo mismo, una cueca y un vals, ¿ya? Estas cuecas son cuecas originales, así que ustedes las pueden disfrutar de esta clase. Entonces empezamos con la cueca que dice así: ¡Ándate! Ándate para el campo, Lucho, va a cuidar bien el ganado, va a cuidar bien el ganado. Dejaste los chanchos sueltos y el potro bien amarrado. Ándate, ándate para el campo, Lucho. Como ustedes pueden ver, la letra habla del amigo Lucho, ¿cierto? Que fue conocido acá dentro del grupo Brote de Esperanza. Así que esta cueca se la dedicaron especialmente a él, ¿ya? Porque creo que él tenía un campito por ahí. Entonces se iba siempre para allá. A ver, vamos a colocar el ritmo entonces. Para el campo, Lucho, a cuidar bien el ganado, a cuidar bien el ganado. Dejaste los chanchos sueltos y el potro bien amarrado. Ándate para el campo, Lucho. Primera parte. Las ovejas dejaste, allá van comiendo pasto, la ternerita negra. Allá vas andando a salto, las ovejas dejaste, allá va comiendo pasto, andando a salto y sí, yo no me quejo, el Lucho va en la cueca, allá va y fuera lejos, vamos todos al mundo, en un segundo. Esa es la cueca del Lucho Campechano, pues. ¿Ah? Entonces, como les decía, esta está en re mayor, ¿ya? Y tenemos en la 7.
el sol, la 7, re. Y aquí va un re 7. Pasando al sol. ¿Ya? Entonces, y decimos así. Ándate, re mayor. Ándate pa'l campo, Lucho. La 7. Sol, va a cuidar. La 7, va a cuidar bien el ganado. Re, se repite. Va a cuidar bien el ganado. ¿Ya? Lo mantenemos en re. Dejaste, dejaste los chanchos sueltos. Y el potro, sol. Y el potro bien amarrado. Re 7. Ándate, sol. Ándate al campo, Lucho. Y quedamos en re. Entonces, en la segunda parte, ¿cierto? Seguimos en re. Las ovejas dejaste. La 7. Allá abajo viendo pasto. Re. La ternerita negra. La 7. Allá va andando a salto. Re. Las ovejas dejaste. La 7. Allá va comiendo pasto. Re. Andando a salto y sí. Yo no me quejo. Y el Lucho baile cueca. Allá va, dijo el Alejo. Vamos todos al fondo en un segundo. Entonces lo vamos a hacer ahora con el ritmo que corresponde para que ustedes se la aprendan. Vamos a correr, ¿no? Busquen su guitarra también ustedes y lo pueden hacer. Ándate, ándate pa'l campo, Lucho, a cuidar bien el ganado. A cuidar bien el ganado. Déjate, déjate los chanchos sueltos. Y el potro bien amarrado. Ándale, ándale para el corucho. Pasamos a segunda parte. Dejaste, allá vas comiendo pasto. La ternerita negra, allá vas andando a salto. Las ovejas dejaste, allá vas comiendo salto. Andando a salto y sí, yo no me quejo. El gusto va y te cuesta, allá va, dijo el Alejo. Vamos todos al mundo. Entonces del amigo Lucho Campechano, ¿ya? Cueca original del amigo Ismael Ferreira. Así que vamos aprendiéndolo entonces para que ustedes no se nos queden atrás con lo que es la cueca. Entonces vamos a hacer ahora un basecito también. Este vals también es un vals de letra original y está dedicado especialmente para todos los que son folcloristas, porque justamente la canción se llama Mi Folclor. Mi Folclor se llama esta canción, que es un valsecito. Entonces tiene solamente dos notas.
dos notas musicales. Fácil para que ustedes la puedan aprender sin problema. Que es el sol. ¿Ya? Y el re 7. Ahí en pantalla se les está mostrando también la nota. Y el ritmo, ustedes saben, palma, mano, mano. Este ritmo de este vals. Recordarles que estamos desde el Centro Cultural Municipal de Hualpén. Esta es clase de folclore para ustedes. ¿Ya? Entonces, la melodía de esta canción es bien fácil. Es muy fácil para que ustedes la puedan aprender con facilidad. Estamos en sol mayor. Sol y re 7. Hay amores muy perdidos en mi recuerdo querido. Todo es mi canción dentro de mi corazón. Esa es una voz que corresponde a la mujer, ¿ya? Porque si la voz del hombre es más alta, sería así. Hay amores muy perdidos en mi recuerdo querido. Todo es mi canción dentro de mi corazón. Sería la voz del hombre, ¿cierto? Mujer sería bajo. Hay amores muy perdidos en mi recuerdo querido. Todo es mi canción dentro de mi corazón. Esa es la melodía de este vals. Y el coro sería así. Que tiene mi folclore y a todos fascina. Que tiene mi folclore y a todos inspira. Que tiene mi folclore y a todos fascina. Que tiene mi folclore y a todos inspira. Esa es la melodía con su respectivo coro, ¿ya? Esta canción, digamos, la letra mayormente está dedicada a toda la gente que siente el folclore, que le apasiona el folclore, que le gusta cantar folclore, bailar cuecas, que son parte también, y vals correteados de nuestro folclore. Así está dedicada, digamos, esta cancioncita que compuso el amigo Ismael Ferreira. El mismo, sí. Ya, entonces voy a hacer nuevamente la melodía para que se nos quede grabada, ¿ya? Hay amores muy perdidos en mi recuerdo. Todo es mi canción dentro de mi corazón. Que tiene mi
a todos fascina que tiene mi folclore, y a todos inspira que tiene mi folclore, y a todos fascina que tiene mi folclore, y a todos inspira. Ahí está entonces la primera estrofa terminada con su respectivo corito. Entonces después vendrían la segunda estrofa, que sería así. Melodía de los campos que estaban perdidas con su bella tradición que nunca se olvida. Melodía de los campos que estaban perdidas con su bella tradición que nunca se olvida. Ahí repetí la primera estrofa, pero en realidad es solamente una vez, es para que ustedes también no se olviden de la melodía, ¿ya? Melodía de los campos que estaban perdidas con su bella tradición que nunca se olvida. Coro. Que tiene mi folclore y a todos fascina, que tiene mi folclore y a todos. Segunda estrofa entonces está ahí terminada. Vamos entonces a hacer la tercera estrofa, ¿ya? Y sería esta que dice así. Que tiene mi folclore, que todo me recuerda al loco trovador que te entregó mi canción. Que tiene mi folclore, que todo me recuerda al loco trovador que te entregó. Esa sería la voz de la mujer la que estoy haciendo, ¿ya? Si lo hacemos con la voz del hombre, sería así. Que tiene mi folclore, que todo me recuerda. No, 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 claro. Que todo me recuerda al loco trovador que te entregó mi canción. Que tiene mi folclore, que todo me recuerda al loco trovador que te entregó. Sería entonces tercera estrofa con su respectivo coro. Por eso es que me salía mal, porque estaba cambiando la nota, pues, en sol. Ahí era, ¿eh? Que tiene mi folclore, que todo.
a todos fascina, que tiene mi folclor y a todos inspira. Entonces, la nota es sol y re 7. Como hay un re 7, me confundí, por eso que noté que no me estaba dando el tono. Así que, pero para eso son las clases, para poder, digamos, reparar todos estos errores que suceden. Y suceden normalmente cuando uno está concentrado y esto a veces también lo distrae un poco. Es lo que le digo yo muchas veces también a mis alumnos cuando estamos en clase, que la idea es que las canciones se las aprendan de memoria, porque como están viendo la hojita a veces se equivocan, entonces sin la hoja no saben nada. Y es lo que me pasó a mí ahora porque estaba viendo acá. ¿Ven? Para eso hay que aprenderse de una sola vez y de memoria. Vamos a hacerlo nuevamente. Hay amores muy perdidos en mi recuerdo querido, todo es mi canción dentro de mi corazón. Voz de mujer, voz de hombre ahora. Hay amores muy perdidos en mi recuerdo querido, todo es esta canción de vals
titulado Mi Folklore. Bueno, ¿qué más me queda por decirles de